Du. Du willsch mir säge, wie me Türen ufmacht. Hä? Du willsch mir säge, wie me Türen ufmacht. Hä? Ernsthaft? Leute, wenn ihr wisset, um was es geht, gebt mir recht oder nicht. Wenn ihr nicht wisst, schaut den letzten Part an. Hallo zusammen, da ist Exos 19. Ich heiße euch willkommen zu Nightmare House 2. That guy's been skating ever since he found out he's leaving the force in a few weeks. Genau. Wir müssen das Tor öffnen für die zwei anderen. Oder besser gesagt, einfach sie Hey, warten that switch over unten. there. Give that a shot. Loading bay gate now opening. Please stand clear. Ja, lass mich bitte raus. Hey, thanks, nice lady. Er regt mich so auf, der mit der gelben Stimme ist der Schlimmste. Let's get back. I don't like being alone with you here. Ja, ich bin auch nicht gerne allein mit dir da. Lass mich zuerst. So. What's going on? You don't have to do this. What is that? What is that? What is that sound? What is that? Hey, What in the please. World is he talking about? Calm down. There is nothing here. We gotta do something. Müssen wir ihn verschiessen? Monster, you might have got my commander, but you are not taking me with you. Ja. What are you doing? You could have talked him down. Ach, Scheiße. Fail. What the hell is he doing? Get control of yourself. Stop that noise. Now. Stop it. Du bist am Chillen. What in the world is he talking about? Ich würde gerne meine Taschenlampe anschalten. Haben wir alles schon Gotta do gehört. Something. Monster, you might have got my commander, but you are not taking me with you. Was? Don't you realize that somebody else is making you do this? Get ready. We might have to react if this turns violent. Ja, ich bin parat gsi, jetzt bin ich nicht mehr It's all parat. Your fault, you son of a bitch. I'm not gonna let you do it. Drop the gun. This isn't looking good. Get ready to shoot. Now to extinguish the fires of hell. Say goodbye. Help! Oh shit! Shoot! Now! Ja, weißt, so sinnlos. Ich hätte schon vorher so entschieden. Ich habe doch gewusst, was It's this passiert. Place. Obviously, the target is more powerful than we thought. We need to get out of here before things get any worse. Wir sind schon ziemlich am That we can do here. Untersten Punkt angelangt. Bevor die Dinge noch schlimmer werden. Zombies! Lots of them! Was? Lots of them? Wow, von wo kommst du, Gesicht? Da oben runter noch. Hä? Granate habe ich leider nicht. Hui, ein Schneller. Hui, ein Schneller. Nice one. Nein. Hey, sie brauchen so viele Schüsse, das ist so krass. So viel fucking Schüsse. Yes. They're trying to get behind us. Nein! Können wir die gerne noch ein bisschen aufsparen da? Die Magnum-Schusszeug. Nein! Bäumli, Bäumli! Brenne deinen Arsch an! Oh. Ah, ich sehe nichts mehr. Die Taschenlampe ist wieder am Flackern. Ah. Oh, das ist ein Zombie. Ich hab gedacht, das ist einer von mir im Augenwinkel. Ah. Oh. Jetzt hat noch irgendwo helfen gehabt. Ah, ist schon genommen. Scheiße. Geh weg, ey. Oh ja. Phew. Ja, er zum Nachladen. Ich hab keine Schüsse mehr. Ah doch, ich habe ja. Wieso sagst du mir nachladen? Ich habe ja voll. Puh. Entschuldigung. I'm getting too old for this shit. Und ich werde langsam zu verwundert für den Shit. Gib mir heilig. One second. I gotta catch my breath. Ja. There's no time. We're almost at the Du bist da ziemlich an einem gefährlichen Ort. Hold on! Holy fuck! Let's get the hell out of here. Wie klar ist es gewesen? Oh, hell yeah! Half-Life Musik. Hell yeah! Munition. Und treffen sollten wir noch können! Gib mir's! Gib mir's! So kann ich Schüsse sparen. Da kommen sie oben runter, du. Da kommen sie oben runter, du. Typ, wo bist du? Da ist doch irgendwo noch einer rumgekrochen. Ist er weg? Hell yeah! Half-Life Musik! Natürlich! Moment, jetzt muss ich erst schauen. Irgendwelche Heilsachen ich brauche. Heilsachen. Heilig. Scheibe. Nicht dumm. Nein. Hä? Typ, wo bist du her? Ah, da. Jetzt bin ich verdammt erschrocken. Ich brauche einen Schalter. Oder Ähnliches. Ein Schalter. Irgendein Weg. Oder muss ich einfach ihn wieder herführen? Das kann sein. Ah! Hör auf, mich nachzutäppeln! Also los, dann komm mal ganz nah dahin. Komm mal. Typ! Komm! Komm! Da! Hin! Da! Ja! Mach auf! Tschüss! Ich sehe nichts. Hast du irgendeinen Schlüssel? Gell, Schlüssel gibt's da nicht. Zurück kommen wir nicht. Ah! Ich bin gerade ratlos, ich weiss wirklich nicht. Ich sehe nichts. Wir könnten raufkommen, Schalter, Gegner, irgendwas. Da unten durch hat es auch keinen Weg. Machen rasch eine Pause und wir sehen uns wieder, wenn ich weiter weiss. Ich habe nochmal den Spielstand geladen, habe ein bisschen mehr Energie und er läuft einfach her. So ein Idiot. Watch out, more of them incoming. More incoming. Ja. Okay. Du bist kein richtiger Zombie. Es geht nicht so. Ist da gerade etwas runtergefallen? Okay. Ja, ich bin ja dran. Don't fall behind. We just got a little bit further to go. Ist gut, ich hab's begriffen. There's the evac point. Evac Point ist da. Okay, sonst hat es kein Gegner mehr um. Ich komme nicht gerade raus. Weil da liegt noch so viel Heilung und Zeug rum. So. Ja, let's keep on moving. Wäre ja dafür. Yes, schau mal das an. This is Alpha. We're at the evac point. Repeat, we're at the evac point. Ha, wir haben es geschafft. Roger that. Stand by for backup. Ich höre schon Helikopter. If we're going to get out of the shithole. This is Chopper. Prepare for landing. Tipptopp. Hä? Hä? Oh shit. Oh shit, geh rein! Wow! Oh wow! Was ist nur los da? Wir kommen nicht mehr weg! Wir kommen nicht mehr weg! Wir haben alle so Angst. Oh wow. Ja, eigentlich ist es ja klar gewesen, weil es fehlt noch Kapitel 7. Oder? Ah. Oh, Rotoren. Ah, mach mal das Licht aus. Jetzt ist, glaube ich, hell genug. Requiem. Jetzt müsste ich noch wissen, was Requiem heisst. Munition, Heilig, nix. Doch, ist schon. Hey, du lebst noch. Well, that sucks. No happy ending for us, I guess. I can't complete my objective. Ja, We sorry. came to eliminate the man responsible for this mess. He's building something, and it lets him play tricks with your mind. He can make you hallucinate, even kill you. This place was abandoned for some time now. We recently tracked all this activity and found him. His name is Dr. Romero. Find that asshole and waste him. Good luck. Alright. Mach mal auf. Muss ich nicht da durch? Ja, das weiß ich doch. Musst du sterben und dann hinten rausgehen, dass ich kann durchlaufen kann? Ja, der geht sicher nicht. Au! Scheiß Rotoren! Ja, jetzt. Was ist das? Lass mich doch durch, Gesicht! Hä? Der geht gleich. I heard every word that man said. I am not a murderer. I have never intentionally killed anyone, and I don't plan on starting tonight. Therefore, I want to give you the chance to decide. In just a moment, this elevator is going to stop on the main level, directly next to the main entrance to the hospital. If you want to spare yourself, just leave me in this hospital alone. If you're bound and determined to find and kill me, though, just keep heading down the elevator. I won't stop you from coming. Just be warned, I will be forced to defend myself. Okay, also haben wir die Wahl gestellt. Ich könnte einfach rauslaufen. Da. Und dann sie lassen. Wir lassen uns gegenseitig sein und die Geschichte ist beendet. Aber das werden wir nicht machen. Wir werden es beenden und ihn zur Strecke treiben. Sagt man das so? Zur Strecke treiben? Wir werden ihn zur Strecke treiben. Ja, ich glaube schon. Tipptopp. Wir sehen uns nächstes Mal.